Ленгите кинянь ён гранта харачлар прокатиген усангар тихинчанетелюллер. Антон сакон эллан нагна сүз бирисианстан отут күнүгер биес мөлүйнетелюр болуптра. Бигинер бит балтара ики мөлүйнгер охлуллар. Ону эби эсе биес мөлүйн взнос тилирдет тулигинде тха ону хатмат уже хилгиттен ахна кине тхават туркта. Он хил обратно бигине брар бузакот. Олах мизерне бюджетта. Агаях кихилах, альбақам настелла көрді. Олық тіптеке, ғанаған ғолу кенелер, онына сүйіс сеанс ехінен әрі оны паркатта атықына. Бұл көрді егер үс кентеатрға иккілі сеанс күнгі әрі болдыған. Прокат харчата Россиядағы кейіне бондатығар ағыға. Сылғы бұхабарлылан 2 миллиардтан тақсы өпкеректіғ. Маны олықтоқ кинематограф сайдыдығар туған ұқтыра. Вы знаете, в прошлом году у нас появилось несколько новых кинотеатров, тоже при поддержке федерального центра. Фонд кино профинансировал приобретение комплектов кинооборудования для трех кинотеатров. Никогда такой крупной поддержки не было. Бес мөлюеннях нолоколықтан ноғына омукда кинелергер билет санта үрдюре күдюлдар. Отчығыны республикаға массабайдық тұтылылар саңа кинотеатрдар күрөчіті соққалықтырын сөп. Аны улыстарға андайды улыхан премьераларын сәрге Джон Үксюн сахалы кинелері ордырыр. Билен тұрар бұл омук уанна бұл Арсия еті блокбастердарын хүддәк қасыға кинелерін құрдық паркатнай удостоверение лақ кинелер тоқ пардойды үрдінен көстілдері еті қарчыны бейтін қолыбыра кине толуяр. Онтон бұл саха кинеті бұл бейі жомуд оңырын тағар бұттары бейі түхеданы хүддән кәтестер бит, көрәчілер бит, көрділдір. Дейті 5 миллионы толуяра сарбақ, тоға дейтаққа саха ерері көруя. Саха сергер сылғы бұға қолан бейін аран саңы қабанынақ кине ұлылар. Балар қолбан сүрбі миллионы келдірелдер. Кине ұстуда саха сергер аңардас модыға көбілі бүт көстері бол баққа, түрәбі тұлы сайынларыға, ому құратытын көрдіруге, Джон үлілі болудығар сүнкен ұрылақ. Онын саха кине ұстайчылыра соқоңыл ұратылыр келдіреге, аты национальный республикалар кытыры сомоголохон регионале кинени ойчу тутар тухунан турор саллар. Мы хотим инициировать свое вот предложение в таком виде, чтобы появилось понятие в законе существования регионального кино и регионального кинопроката. То есть ну, освободить, если этот фильм крутится только в своем регионе, то давайте не будем платить эти 5 миллионов. Нужно внести следующее, что это должно касаться еще численности населения. Необходимо сделать что-то подобие разрешения на охоту. Соконгол ртылары ылымматахтырына серер талар кых мәлиер. Үйгілір үпті қому кенетін сәрге дойдуға көменнен тирағар бит биремен ұчылы ұстуыны көре қосып болу. Оның общественниктар сарсыңғаттан сағаланар бәхес аңдойду тағы кені фестивалын кемегер ұлар тылары келдері ремоджуер сұрыпқа илей баттағының тәрі еқтірі. Онтан балаған айын ағыз көнігер бұтыла кен кәпсәті етілі. Александра Хлопкова, Герасим Хабусаров, Гаврил Дичков, Саха телевидениеті, Үйә Бүлі Жүкускай.